Rĭm hrơi pơđok hơdrôm hră tơlơi Ơi Adai pơhiăp. Hơdrôm hră tơlơi Ơi Adai pơhiăp, tơlơi bưp phrâo. Tơlơi phrâo hiam tui hăng Mathiơ. Mathiơ črăn 1. Tui anai tơlơi arăng tơkeng kơ Yêsu Krist, amĭ Ñu H'Mari hmâo djă gơ̆ng laih hăng Yôsep. Hlâo kơ gơñu dŏ hrŏm hơbĭt, H'Mari thâo ñu pi kian laih hăng Yang Bơngăt Hiam. Yôsep rơkơi ñu jing sa čô mơnuih tơpă, ƀu kiăng ngă pơmlâo ñu ôh, tui anŭn ñu pơmĭn kiăng lui hăng tơlơi hơgŏm. Samơ̆ tơdang ñu pơmĭn tui anŭn, anai nê hmâo sa čô ling jang hiam Khua Yang pơrơđah kơ ñu amăng tơlơi rơpơi hăng laĭ tui anai: Ơ Yôsep, ană tơčô Dawid, anăm huĭ ôh, mă bĕ H'Mari jing bơnai ih, yua kơ ñu pi kian ană anŭn hăng Yang Bơngăt Hiam. Ñu či tơkeng sa čô ană đah rơkơi, laih anŭn brơi ih pơanăn Ñu jing Yêsu. Yua kơ Ñu či pơklaih ƀing plơi pla Ñu mơ̆ng tơlơi soh gơñu. Abih bang tơlơi anŭn truh kiăng sĭt tơlơi Khua Yang hmâo pơhiăp laih mơ̆ng amăng bah pô laĭ lui hlâo. Anai nê sa čô dra hơmŭm či tơkeng sa čô ană đah rơkơi, laih anŭn arăng či pơanăn Ñu Êmanuel, kiăng laĭ Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt hăng ƀing ta. Tơ Yôsep mơdưh mơ̆ng pĭt, ñu ngă djơ̆ tui hăng tơlơi ling jang Khua Yang hmâo pơtă laih kơ ñu. Ñu mă H'Mari jing hĭ bơnai ñu. Samơ̆ ñu ƀu hmâo đih pĭt hrŏm hơbĭt hăng H'Mari ôh, tơl H'Mari tơkeng rai sa čô ană đah rơkơi, laih anŭn pơanăn Ñu jing Yêsu.